celui du savoir. Et me voici d'un grand site de catafalques et d'un minuit soudainement illuminé, où s'inscrivent les vestiges et les décalques de la splendeur et de l'effroi, l'halluciné. La science si darde en des observatoires, lenticulés de verre d'or, qui, vers les feux rouges et monstrueux d'un ciel prodigieux, braquent depuis quel temps leurs yeux combinatoires. Sur des axes de loi fixe, les astres clairs roulent l'éternité du monde, et, par éclairs, en de pâles chemins troués de solfatares, luisent les galoufous des comètes barbares. Parmi ces blocs de feu, la terre est une aveugle, que la lumière, un jour, ne réchauffera plus. En des livres précis et des textes élus, son cataclysme écraque et son désastre meugle. En un site de catafalques, où s'y limitent les décalques de la splendeur et de la peur, quelqu'un vêtu d'effroi s'est, lentement, ce soir, arrêté devant moi. Sa chevelure en feu fouetté illuminait ses tempes élargies. Ses yeux étaient aigus d'avoir scruté la science inquiétante des soirs, parmi les forêts d'or de la magie. Il m'arrivait des modernes nouveaux rares, l'on tisse de fragiles calculs, pour enfermer les temps et leur recul à l'infini, au fond des âges. La barque, par la nuit, des siècles en voyage, le myriadaire éclat des lumineux faisceaux, les astres migrateurs des mers occidentales, les constellations ornementales qui contiennent le ciel en leur réseau. Il les savait, il en fixait les destinées. À contempler les nuits de flammes et de porteurs, il lui semblait que sa tête était le centre de leur fatal girouement d'or. Le lion accroupi au seuil de l'antre, le bélier clair, cornu d'éclairs, leur scorpion aigu d'écailles insensibles, le cygne blanc avec son plumage d'argent, Cassiopée en des lacs purs, nageant, le sagittaire armé de flèches invincibles, le chariot avec ses feux comme des roues, les faisceaux du silence dont les proues laissent des sillons d'or dans ses pensées, la mer tout en remous d'époques dispersées, l'incalculable temps plus jeune encore que vieux. Toute la nuit, tout le firmament, filtré en lui par ses deux yeux, il les mêlait et les roulait dans sa folie, avec l'orgueil soudain d'en être le démon. Il imposait, tel un remède au tort de vivre, à son esprit vaincu, la dispersion ivre dans le hallier des lois et des systèmes, infiniment se compliquant eux-mêmes et se brisant ou se renouvelant hagard au choc fortuit des inconnus épars, plus loin que tout regard orbiculaire, jusqu'au-delà de la puissance de penser. Dans le trou noir que nous portons en nous, versé, un rêve éparpillé en chiffres fous, fourmis noires autour du bloc friable et mou, où l'on essaie en vain d'asseoir un dieu défunt. Toute ligne droite par des courbes mangées, toute certitude par des sillons rongés, et l'esprit même, ainsi que Miette, disséminé si loin qu'il ne se sent plus un. Devant les âmes inquiètes, il déclarait que le grand don était de se sentir ramifié à la forêt du multiple multiplié, de n'être plus qu'un tourbillon qui se disperse au vent mystérieux des choses. Pourquoi scruter toutes les causes si la première est inconnue? Savoir n'est qu'éloigner ses doutes sur un chemin creusé par les déroutes. Les feux des étoiles, dans les nuits nues, brûlent sans éclairer les déserts de ténèbres d'un au-delà profond que nul n'explorera jamais. Tout problème fascinateur est tentateur d'erreur. Et puis, est-ce qu'on sait ce que l'on sait? Les sens et la raison qui les contrôlent, quel tonnerre célèbre rediront dans les cieux la parole qui dirige le monde, il l'aurait fait. Les yeux vidés d'horreur, sous ces oracles morts, dort la Sibylle morte. Les voyants ont peur de leur terreur. Sur l'illusoire vérité clos désormais ta porte. Vivre, c'est se rouler en une anomalie d'efforts sans but, de recherche en vain, de science dont n'apparaît la fin qu'en mécanique d'or tissant de la folie. Dites, les gouttes d'eau,
les grains de sable, brassés au creux des mers nouant leurs flots à d'autres flots insaisissables. Dites les chocs des temps dans le chaos, et ceux des textes et des faits, et la bataille au loin d'un infini qui clame. Et tiens pour toi qu'il n'est, parmi tous les projets, qu'un bien, le mort aux dents d'une âme, qui se tue à chercher, mais ne conclut jamais.